Yañı yıl bu halqara bir bayramıdır. Lâkin er bir memleket bu bayramnı özcesine, öz adetlerinen qayd ete. Misal içün, italyanlar eski ütülerni, kürsülerni pencerelerden taşlaylar. Panama sakinleri ise bütün bar sesinen qıçırmağa, sızğırmağa tırışalar. Maşinalarnıñ sirenaları baqırmağa başlay. Yaponiyada añ-aneviy on eki çan sesine tap 108 danesini eşitmek mümkün. Eñ populâr yañı yıllıq aksessuarlardan biri bu tırnavuçtır. O, bahtnı toplap ala dep tüşüneler. Dünyamıznıñ çeşit köşelerinde bu bayram nasıl keçe eken? Nasıl adetlerni küteler ve nasıl taraflarda yañı yıl qış mevsiminde kelmey? Keliñiz bileyik. Finlândiya taraflarında Yañı yılğa bir qaç kün evel balavuzda fal baqalar. Bayram sofrasına pek çoq aş ve içimliklerni qoyalar. Fin Ayaz dedesi Youlupukkidir. Macaristanda ise yılbaş gecesi bütün qavallarnı çıqarıp bütün küçnen sızğıralar. Böyle etip çeşit yaramay şeylerden evlerni temizleyler. Milliy aşlardan sofrada eñ esası nohut, baqla, cevizler, alma, bal ve sarımsaq olmalıdır. İtalyanlar içün Yañı yıl bu yañı ömürdir, olar bütün eski şeylerden qurtulalar. Orta asır adetlerge köre olarnı pencereden taşlaylar. Yanvar bir künü İtaliya sakinleri özenlerge çıqıp suvnı evge ketireler. Ve eñ meraqlısı olar qart, Egilip yürgen bir qartbabanen körüşmek tırışalar. O, bahtnı ketire dep tüşüneler. Ayaz dedeniñ yerine olarda balaçıqlar içün bahşışlarnı Feya Befana ketire. Lâkin Ayaz dede de bar, onıñ adı Babbo Natale. İsrailde ise Yañı yıl sentâbr ayına kele. Bayramdan evel yerli sakinler nar, bal, alma, balıqnıñ dadını alıp, ibadetlerini yerine ketireler. Elbette, er bir halq bu bayramnı özcesine qayd ete. Er birimizde sofralarımız bam-başqadır. Bizim taraflarımızda da bu bayram özcesine qayd etile. İnsanlar evlerini yaraştıralar, naratnı evge qoyıp, çeşit renkli oyuncaqlarnen yaraştıralar. Balaçıqlar Ayaz dededen bahşışlar alalar ve öz arzularını yerine ketireler ve kelecek yılğa da planlar tizeler.